Hadirin, semeton titiang sareng sami. Né mangkin iring makedekan niki nggih. Sareng Komang Apel, Beli Petruk, Dabdab, lan Dolar. Ya, the Six Million Dollar Man. Tepuk tangan untuk mereka semua, para pelawak Pulau Dewata yang sudah mempunyai nama tersohor, dan beberapa di antara beliau-beliau yang melawak malam hari ini telah sempat melanglang buana sampai ke Jakarta. Saudara hadirin, inilah semeton druéné Beli Dabdab. Oyong. Bé, ai, lemu, lemu. Ai, sepeh. Idang ké ngangkuk. Jangan niki. Yén lung stop beker saya nyén tanggung jawab. Tiang tanggung jawab, Beli. Yén nak lu tanggung jawab, baru ke bang. Kéké ngemus. Nak muani sing kanggo. Nak muani sing kanggo. Oh, sing kanggo. Bencong ya. Ibi kada tepuk kali bencong. Tiang héran kén guminé jani di Bali. Penyanyi-penyanyi beliu di Bali jani. Mantek dadong tiang belajar magending gimana? Ambil onyakan. I kaki mula canging kéto gendingané dadong. I dadong mula sentul. Ah, kaidip beli dia. Nak ngudang dadong magending dong, nak kéné jamané jani. Apa né ngranang banyak luung? Magending jak makejang. Banyak liang bayuné. Duk jeg magaé deh. Masih mati sing bekel empukan. Kita hidup harus pakai peraturan hidup. Sing dadi ngulah-ngulah hidup. Yén cara tiang peraturan hidup lén. Makan ajam, meju ajam, manus ajam, kayeh ajam. Sing dadi ngulah hidup jeg melali-melali duén. Mapunyan, mapunya-punyan duén. Salah. Salah. Harus makejang pang misi. Nah, igisang dik ngubuk Indonesia. Yan, Yan, igisang. Mara aluh ngetok, jeg kami langsung lali-lali. Ding, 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 ding. Igisang. Yén bo igis-igis nak lung, yén bas keras jelék. Jumah wajah somai igisang beli. Yén kerasan angkén, aduh sakit. Padahal asal kaplakin igisang lung plak, bén pok beli. Kaplak orang kata, aduh sakit nih. Mereden beli. Né bolikan iraga né berpikir raga idup kar kénkén guminé bén mani. Né bén mani buka kenahang uling jani. Bén puan kar kénkén. Oh, mani pasti raga ngelah rezeki. Yé, tau-tau tarutuk gila mesti amonnya. Ngantiang bén mani. Jatin guminé wah-wahi. Peteng lemah, peteng lemah, peteng lemah, wah-wahi guminé. Tapi perhitungan raga bén mani kar kéné. Pakerengan ji nunas ica kan pasti lakar maan pica. Né bungulan nyama besik I Pétruk, bah, itungané sero renyep kan. Sing nyak cara raga bebas. Sing mikir empugan. Naka kénkén, naka kénkén, yang penting iraga harus awas diri. Coba. Lamun suba gayung camplung dija celebang wamontoan. Eh, Lar. Bang mereren sekan gong alit hunian. Bang, bang, bang. Cai ngomong sekan gong megambel antara suara manusia dengan ilustrasi bersamaan. Yang mana dolar, yang mana gong. Gong. Nah. Bisa-bisa gong itu dibilang di dolar. Nah. Ya, bisa gong itu dolar, dolar itu i gong. Gong. Nah. Gong dolar tadi. Munyin. Ingat ci munyin dang, eh? Wih, ratu getar munyin ci ya. Mirip itu dane itu masyarakat tidak bisa seperti Anda, saya heran adanya. Perlu sekali-sekali hidup iraga harus heran. Tawang ci munyin jangé, jangih. Heeh. Persis cara kedis titiran. Hah? Ngetengkung munyin jangé. Woi, kedis titiran. Ah, tumitisan, tumitisan titiran. Ci pangerti, dija hidup titiran tu. Nah, dija hidup nih tu. Di puri. Maman tawang ci. Apa makanannya? Godem mesru ping 11. Mimih. Godamé maseruh ping 11. Ping 11. Bekata mapan uli makanan suba maseruh ping 11, men munyin to munyi alus. Oh. Ngengkuk 11. Mimih amat moalné to, toh. Bajang-bajangé kedis séngél nolih arep menék. Bana munyin kedisé. Kedisé ngengkuk ping 11. Kénkén, kénkén munyin to? Kuar, ketegu. Angkuk, angkuk, angkuk. Kéné bajang-bajang jalan, ija kedisé to. Nah, sing ada suéca raga babar nang pinda kan. Lén tumiti sanditiran. Ci maan kedék dan nyak tainé matumpuk, to madan Sri Tumpuk. Da magaé-gaé. Payu makan. Makan, da magaé-magaé. Payu makan. Payu makan. Da tain titirané amah. Hei, né madan lemu lengah. Maksud dia totonan kénkén. Iya, payu makan kan nganggeh malu. Nganggeh. Aduh, yén cai lén. Munyin ci bésér. Kénkén cara puh. Nawang ci puh? Ah, ané kedis puh to. Ané kliak-kliuk di bun to. Oh, di bet-bet. Asal ada nak ramé, kling, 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 kling. Nah, munyin iyané di siungé. Wéh, wéh. Yén munyin cangé lén, kuar ketegu angkuk, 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 angkuk. Yén ada nak bajang liwat, bengong, ningong, dija ja kedis titirané mamunyi ping 11. Kuar, angkuk, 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 angkuk. Kipak, kipuk, sungangat, sungéngét, ngalinang dija ningong munyin kedis titiran. Teka sen bémo, nguang, nguang, katengkung, angkuk, angkuk, kuk, kapuak, kata. Karena bahayanya ningong munyin titiran, nyawa orang tuh melayang. Yén cang orang cai, cang kedis puh, sing bani kén nak ramé. Cang matakon kén cai, kedis puh itu kan ciptaan Tuhan. Cang cai ciptaan Tuhan. Cai berarti berani menghina ciptaan Tuhan, berani menghina pada Tuhan. Wah, ini makejang misi Tuhan nih. Hidup kita tergantung sama Tuhan. Ida Sang Hyang Widi. Wasa. Wasa. Nah. Berarti raga harus hati-hati biar cicing tepuk sing dadi kablangin. Sing dadi. Berarti raga ngablangin Tuhan. Bener. Nah, yén kéto kan jeg luung guminé, sing ada gumi miagan. Nah, tuh. Né bakat Tanjung di balé nak Tuhan ya. Nah, ngerti. Bagus, bagus. Ngerti, ngerti, Cak. Asal ajak nutur pasti ngerti. Ya, bener. Makanya diajak nutur, iraga memberikan satu imbauan kepada cai, gitu. Nah, kalau cai bani menghina cang kedis puh, memang kedis puh itu nak sing bani kén nak ramé. Béh ratu makananné. Silo berat. Ah, sumati. Sumati. Anu, jelati-jelati ané di tanah-tanah itu. Begitu, tawang ci kawigunané. Apa kawigunané? Itu seperti lilin sebenarnya kedis puh itu. Mamah ibana. Menyala, menyinari orang banyak. Memberikan satu keterangan tapi membunuh diri sendiri. Ikutilah seperti kedis puh. Bukan seperti kedis titiran. Kuang, teguk, angguk, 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 angguk. Ada bén jiwa sosialnya tuh, teman. Apa jiwa sosial? Memberikan satu bantuan kesehatan bagi ibu-ibu yang sakit. Dia pasti butuh gizi. Taluh puh itu. Heeh. Jadi kan ada dagang taluh puh. Ya. Dagang taluh puh itu kan muani. Heeh. Nah, bagi ibu-ibu yang yang sakit, itu butuh gizi. Iya. Nah, keberatan dagang puh, nak taluh puh. Tungkul gizi lu butuh nih, kenapa dagang? Ah. Jangan bisa gizi lu doli. Gitu. Dia aja-aja ngomong. Nyén aja-aja ngomong. Ngaji, tadi butuh. Dia aja ngomong, kayak cai nak berbicara di hadapan publik, hati-hati lu. Saya berbicara dengan reformasi zaman keterbukaan apa adanya, tapi Anda yang salah mengerti. Adi, jangan lagi salah mengerti. Jangan diartikan satu kalimat. Kalimat yang satu dengan yang lain kita kaitkan agar menjadi manis didengar orang. Kalau satu dikatakan butuh, memang jelek. Jijik rasanya. Di depan orang banyak, "Ayo butuh," jijik. Kalau berduaan, oke, oke. Ikut, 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 ikut. Meletus. Sakit. Tenang, butuh gizi, memerlukan, saya itu. Oh, gitu ada. Iya. Duh, makanya belajar bahasa, nak. Cang bahasa Indonesia sing bisa. Nah. Ngawag to ngomong betul. Paling bahasa Inggris sing bisa. Sing ngerti ya. Bali. Hah? Apalagi akan menjelangnya pesta kesenian, banyak tamu-tamu ingin menikmati itu. Belajar bahasa. Bagi Anda itu tidak terlambat, tidak ada terlambat, kata terlambat zaman sekarang. Masih bisa. Kéngkén. Dasar bahasa Bali. Kéngkén carané. Da kéweh, da ben kuliah. Oh. Kencang kan belajar lisan. Dari Bali ke Indonesia, E dirubah menjadi A. Gampang. Oh, Bali né to. Oh, E itu dirubah. Jadi A. Oh. Celana, celana. Oh, bina bedik-bedik gitu. Makanya repot. Hah? Ngerti, dah ngerti? Sepeda ya. Sepeda. Kan santai toh. Oh, bina bedik apa? Bina bedik saja. Ané dori-dori itu. Ané dori, mana nono? Malah sing nyak melajah udah beda. Kaper. Kapar. Jadi kan ada dagang nasi. Béné kaper. Bu, Bu, saya beli nasinya. Bé kapar. Oh, bina bedik-bedik dori itu kan. Bu, Bu, saya makan kapar. Amongkén gedén kapar itu. Kapar itu ané ngabang-ngabang ada gelas, piring itu kapar adané. Mara kaper, kapar. Men, oh, né ganti ji. Ah. Bener yén pipi yang kéto? Pipa. Awas, awas, pipanya gancang legu. Oh, sing, sing, sing tadi itu. Pipi biasa. Biasa pipi. Kaper biasa. Ngelek-lek kapar. Dari Indonesia ke Inggris. Oke. Gampang. Jangan belajar pada grammar. English, Indonesian English, no, no, no. Dari Indonesia, A robah menjadi E. Itu tuh, nunan bedik-bedik. Dari Bali ke Indonesia, ngerubah jadi E. Bali, Indonesia A. Oh. A Indonesia jadi E. Inggris E. Bank. Bank. Nah. Kok cepet otak ci dah. Heran. Iya, nganti bedik-bedik tuh cepet. Yén liu nganti, nak, anu, kagon nganti wis sing ada. Mara, mara bank, bank. Bank. Bank, bank. Bank, bank. Oh, bedik-bedik duen. Jangan ke sana, beng, beng. Kan bang, itu bang, bang. Béh, yén orang adan bang, bang biasa, Mister, yén anu bang, bang biasa. Yén cara nyilurang pis, beng, bener tatanan tuh. Oh, sing ada tatanan, mara pang bisa membedakan yang mana bisa dirubah, yang mana tidak. Pang ngerti lah gitu. Oh, gitu, man bisa. Lempengan dari jelema kéné. Oh, bang, bang itu sing beng, beng. Bang biasa, yén bang, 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 bang biasa tuh anu itu. Udah robah nama gitu. Tuh. Ini yang kesempatan buat belajar ada tuh tanah tuh. Cang nugas ini meli nasi lah nih. Hah? Warung Jawa tuh. Makan kapar. Sing gus tuh sing tawang nih nugas tuh. Oh, kan cai ngajin cang. Oh. Ah, ini menjadi, oh, oh, tuh. Begitu. Oke, nih. Kom, Mbak, beli nasinya. Wadah nasi cang. Oh. Cang ngaba pis 900 kan. Ngaba pis 1.500? Oh, ji kude nasi na piring gitu kena. Biasanya mak 900, 900 lah gitu biasa. Nasi jengo? Saya sing mikir nasi apa kan itu mesti basi biasa. Nasi campur nah kita sing ngerti ngajak ci ngomong nih. Nasi campur ini? Nasi campur. Oh, ini bengong sih. Sing tawang nasi campur itu. Nasi campur, nasi putih tuh. Nasi putih tuh, ya. Nah, misi lauk pauk biasa tuh nasi campur ada nih. Kadang sih nasi campur misi koral. Kalau cang campur kini, campur gitu. Sing, nasi campur begitu. Begitu, Mak, beli nasinya. Wadah cang nasi. Heeh. Ah, begitu, bawa kena cang. Sudah kenyang, Pak. Butlah mencia piring tuh. Butlah. Belum kegedoan. Bin wadang bina piring. Oh. Bin cang makan, cang berpikir, ngaba pis 900 nyana liu sae. Lah kadang ngangga sih kita zaman jadi. Iya, biasa, jangan jaga gengsi. Pokoknya butlah bin cang bin piring. Bin ini mentakon, sudah kenyang, Pak. Cang berpikir, ada sing kenyang-kenyang gitu. Belum, kegedoan gitu. Tuh bin tambah bina piring, pecang lengah cang nih, dijejang nih gitu kene. Bukti bin telah cang. Takon, sudah kenyang? Belum, gitu. Bin pidahnya ker kenyang, gitu. Cang berpikir belum. Makanya cai dong belajar wawasan yang lebih luas. Apa artinya kenyang itu kadang ci? Yang cara di Bali nih kasar orang cana suba betek. Yang alusang bendek cara biasa kene-kene wareg. Oh. Oh, mbanga piring tuh tenan tuh. Tuh nak dagang nak jauh gitu. Kan wajar metakon. Berapa dolar sudah kenyang. Kenyang itu artian ci ke Bali kéngkén. Kenyang kekeh to. Nglekek mulai kamen ci. To, Bu. Bén pidan kamen lakar nyelunap kéto. To cang berpikir cang ora sing kenyang-kenyang ada kéto kéné. Makanya cang matakon ngan cai, ci bet lah ci piring, engkén lar, suba wareg basangé. Oh, yang kéto ngerti cang to yang kéto. Nak Jawa kan sing nawang bahasa Bali. Patut cara iraga to. Numpang bisa nak wareg, mun orang wareg, nglekek nganti kamen pang metumplet bener to. Kéné bén, kan luungan iraga pang amilang belajar, anu kéto beli Denpos to beli. Ah, ditu bang di koran membaca kan ada. Kor sebet atiné beli kéto. Hah? Otoné usak-usak nak ditu. Di anu kebakaran. Bagus usak-usak sudah mula tentang nyana bakaran aja gitu. Kita wawasan lebih luas, baca kita lewat bantuan koran Denpos, kita masuk pencurian, penodongan, perkosaan, masalah uang palsu, apa ada ditu. Oh, kéto bo munyin donyangan to. Jakarta kebakaran unjuk rasa, kéto apa misi nasi kuning tawuran tenan to. Di Jakarta, di Bali pang sing tawuran kéto kan. Oh, kéto. Oh, to perlu raga meli anu to Denpos, Bali Pos. Lama kelamaan baca koran Denpos, pengeng nasi, amah saja prokol. Adi to amah adi. Pang ilang pengeng nasi. Pil to. Oh. Wah, beli pil kena ajak amah saja prokol apa to? Nyana cang ajak lemu lengeh-lengehan kéné nyana. Apa tawang ci prokol itu? Sing nawang. Men mara apa orang? Prokol kéto. Begitu, amah pil. Oh. Otomatis saya memancing Anda bisa kan menjawab kata-kata saya, berarti ada kemajuan Anda jadi manusia. Wah! Dong kéto tujuan. Nah, pan kéto nak yang lainnya mau blog harus seperti pancing-pancing harus tuh kayak. Apakah sudah kenyang? Aduh. Udah ngomongan tuh. Kéngkén to. Ini adik liap-liap anunya nak. Kéto menék-menék kéto sana néné. Aliang prokol nih. Bén apa dadi bang prokol? Sing kira-kira né, bén dini sakité, bén dini sakité kéto. Men kéné dini pusing. Yén anu né, yén entuté lancar ya pesu. Entut lancar, pesu entuté. Lo kéné ke dokter mi lar pang, ke dokter, cang sing cocok ke dokter. Men? Cang ngelah kepercayaan. Ida Sang Hyang Widi Wasa ketunas cang. Oh, cing menurut kepercayaan alih ci. Oh. Dadi do kénang do alternatif tetep jalan do alternatif. Balian kali cang karena pang bedikan mayah. Oh, kéto. Balian sakti-sakti masih di Bali ngaku kan. Yang penting kan bukti alih. Buktiné jani né, jani kéné mai sang atuang cai. Pang makelo ja ci idup dadi jelema. Pang tawang angin kauh. Oh, angin kauh, engkén gumi pang tawang. Ja ke kebalian, cang atuang. Nyan yang didian luas kemu nyanan bahaya ci. Nyan kan nulungin. Nyan cang atuang kéto. Oh, nah, atuang luas. Nah, si bajang ongkos nyan atuang. Nah, tadi mah. Sambara, apakah masih jauh perjalanan kita ini? Tenang saja kamu, Basir. Aku akan berusaha mencari ke mana perginya Mak Lampir. Tapi kau kutugaskan untuk mencari Suwondo. Suwondo? Ya. Wah, Suwondo itu kan tukang pijat. Oh, baru aku ingat. 35 miliar uang dibawa kabur. Aku akan berusaha mencari Suwondo. Biar ke liang kubur. Kan lebih baik uang itu kita ambil, suruh kembalikan, bagikan kepada rakyat. Kita kan keadaan krisis. Apakah betul demikian? Sing tawang, cang. Di samping itu, aku akan mencari Farida. Ke mana pacarku, Farida? Yé, kadén iba dadi pemain Mak Lampir. Aduh. Periksa aja, ada ketombe. Siapa takut? Wah, ternyata tidak ada ketombe. Yang ada hanya bulenan. Gayané bulén. Dam, cang héran kén Betara, é. Éngkén? Dadi jeg kada Betara ngaé jelema jelék kéné dia. Olas di Betara. Yén orang cang ci jelema atengo. Céléng atengo. Aduh, sing luwung ngajak bangko iba, Dam. Pandai ké ngentuk-ngentuk ci kéné to. Penghinaan adalah kebodohan menguasai diri. Kebodohan itu disebabkan karena wawasan menjadi sempit. Wawasan menjadi sempit menyebabkan hati nurani kotor. Oh, begitukah, Jero Mangku? Bekaruan jeneng nak ané jelék kal ngaé usak. Beseken nak ané bagus kal ngaé melah. Onyang to nén karuan to. Dalamnya laut Anda bisa ukur, tapi dalamnya hati orang belum tentu Anda bisa pastikan. Oh. Wajah kriminal yang penting hati orisinil, kan itu dicari. Lebih berbahaya lagi wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya. Oke, alright. Oh. Ladies and gentlemen, we thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His grace and blessing, we have been able to meet you. Oh, would you beg me pardon for my mistake? For you coming, I hope all of you enjoy your attention. We are human beings, not made from mistake. Thank you. Goodbye. Eh, kijet tau. Kadén cang bos suud. Para orang goodbye suud. Hebat, eh. Sing medaya cang kén ci dueg kéné. Pidato mara nak cang nak sing nawang bahasa Inggris sing to. Apa artin itu? Daerah pariwisata kan kita harus, Bali is beautiful. Ya. Bali is very beautiful. Beautiful artinya bagus. Ya. Bagus. Apa arti bagus dalam bahasa Inggris? Best attitude. Best attitude for guest satisfaction. Berperilakulah yang terbaik untuk kepuasan tamu. Ya. Harus mula kéto. Ya. Sing cang matakon kén pidaton ci mara to kéngkén artiné. Once again, you say once again. Dol liu matakon bahasa Inggris kén cang. Ladies and gentlemen, kalau lebih halus, excellent ladies and gentlemen. Ya. We thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa because by His grace and blessing we have been able to meet you. Would you beg me pardon my mistake? We are human beings, not made from mistake. For your coming, I hope all of you enjoy your attention. Artiné apa to? Sing tawang cang. Cang apalné ketelun atau apa? Lebih kén ketelun. Di dagang kopi cang ora buduh. Bindané ke Labo ke Bangli néné. Terus yang kata, ladies and gentlemen, we thank God the Almighty. Benjang, benjang, kamu beli es. Begitu neng, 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 es, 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 es. Ladies and gentlemen, we thank, kéngkén keras ya buduh néné. Kena bawa bayi apa-apa kata. Cang nak maan laporan orang ci kéto jak nguda ya Dadap ngemig-mig kén terus ke. Uli pidan ya kumat né kéto. Odong apal bahasa Inggris to. Apal. Yan anu, kalau today itu apa to? Today. Today artiné, ayo né malu. Today hari ini. Kalau tomorrow? Tomorrow besok. Oh, bagus, 100 untuk Dadap. Kalau hari Sabtu? Tumpek. Ya. Nah, ketiang bocah. Gitu, nah. Yén Tin ada hari Tumpek di Buda ajak di Respati. Yén sing lemo iri, patutné ia bisa membantu rai raga. Aduh, hebat eh. Betul-betul today hari ini, tomorrow bin mani. Tomorrow hari besok. Sabtu. Sing, sing mani, sing. Engkén. Nah, orena ada olas saya Bapak Gaib ngoren today hari ini, ndak ingatnya, nggih, nggih. Oh, tomorrow bin mani. Artinya bin mani. Bin mani ajak besok kan beda nah. Bin kudang jam tuh berbeda tuh. Besok ajak bin mani ya. Hah? Yén sing pelih serupa tak sama gitu. Apa misalnya ngata bin mani ajak anu. Coba. Tu apa ben? Hah? Yén potong? Potong. Tugal. Aluh ngajak lo mau blogin. Kada saja dua, wih, lancar bahasa Inggrisnya. Ladies and gentlemen gitu. Péh. Aduh, Dap. Ya. Jani kéné, iraga pang sing kalah nganu sing to. Oh. Ngalih gaé jani cak ada di kéné lan. Pang ada gaé uang masuk sing payu meli roko raga kéné tuh. Cak dadi tukang tenung. Isiné kéné pengobatan supranatural gitu, alternatif gitu. Nah, apa? Pengobatan alternatif. Oh. Ada nak teka mai ci nyatet-nyatet ci napi pis nih. Cang nak pura-pura ada di balian. Nah, ya, cang nyatet. Ya takoné yén bo nak ngaba pis mara bang konsultasi. Yén sing ngaba pis do bang konsultasi. Yén sing ngaba pis ya tunian mati ya langsung dibanding kéné mubat dong. Nah, pangenah tua ke gigis. Coba. Apa nih provisi? Pas liun pekakas, bingung banget. Benjap yén ada pasien macam-macam, aut cang kadut nih. Asal sing nyak mayah aut kadut nih gitu. Oh. Nah, jago nih, kaget adanya nih. Saya baik. Cang sing apa-apa kéné no. Takon-takon mungkin. Bu kenyang. Terus coba ke TV ya. Sing ngamang-ngamang, ngelek-lek masih kenyang. Munyin cicilan kuat. Cang bo uug goban cané pin ada uug kéné. Goban ciné orang uug. Ini apa nih, mi cinta mi? Apa artinya itu? Cicing Kintamani. Ini gembrong maaf nih. Orang, orang. Pak. Yang Pak. Ija ada umah balian, Pak. Niki tiang ngelah timpal. Tiang gelem-geleman, tiang. Kéngkén gelem néné. Orang, orang, orang. Onyangan orang gelem nih. Ngelah liu. Néné malu ngaba pipis apa sing, yang sing ngaba pipis mekad uli dini. Ci ngaba pipis. Yé, udang mesti mubang ngaba pipis. Ya, sing dadi. Sing ngaba pipis. Ngaba pipis bang yo. Ngelah sing dah seger pis juang terus. Jani kéné naké donyangan penyakit orang besik-besik orang. Ayo nah besik kudun niku pis nih penyakit yang. Satu selai rupiah. Ribu. Ribu. Ané-ané penyakit ané paling berat tuh ya dengan malu. Ané ringan-ringanan kan man mudahan. Yan anggon tlana nih. Niki metekang 100. 100. Oh, selaé. Selaé. Bin. Duk waktu 100 kan bang malu. Hah? Sing man gerangsi nih. Sing misi garansi. Kadén menin anu radio jero. Yén beratang sakité tagén telung benang. Yén beratang sakité telung benang. Ané berat orang coba né paling berat tuh. Amun kalau orang yang berat tagé buin selaé. Oh, 100 orang yang. Nganggo malu ngutang malu selaé. Nah. Sakit yang. Nggih. Periksa. Jadi kalau orang tiang sakit yang. Nama? Nama orang. Nama nyén. Ada ané nyén. Ada nyéné. Adan ciné sakit. Do sakit ora. Adan jelema. Hilang sakit. Adan cangé Wayan. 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 Takonang ya ba makelo dadi jelema takon. Tugas perang Belanda né tiang ba maperang bareng. Tugas perang Belanda né. Nggih. Man maperang? Sing. Hah? Sing. Saya para pejuang asli. Pejuang apa? Pejuang. Ngangin ngaung ditu di Gunung Agung, jani sing bani ditu ngangin ngaung. Di Gunung Agung apa di pulas? Hah? Di jalanin di Gunung Agung. Mih. Jani sing bani pulas. Adi ketelun pulas. Adi gitu. Jani sing bani montor liu jadi itu di Gunung Agung. Semua ngisi ada montor di Gunung Agung. Itu di Padang Sambian. Montor bak itu pidan. Wah. Oh, kada jalan di Gunung Agung di. Kedua ke cinta mi memeto. Sakit tiang bidan ke periksa né. Catet. Aduh. Yo pelih becik yo. Yo pelih becik yo. Ulang-ulang penyakit sini tuh. Sing cang ngentut. Ba mati. Hah? Suba mati pasién. Berat. Nak yo maro ngentut. Oh, nak ngentut ya. Jité becik ora. Nang mai, mai. Mai, mai. Ben ngalih pipis nih. Berbahaya ya. Waduh, apa senjata ya? Bumi aman, apa genep-genep. Ngang bungut téh. Nak misi mako, jalan ulung makan aja. Ah. Medar nyak luung. Yén ban ngidih lho. Menang gitu. Luung. Orang aman, aman iya nih orang aman. Yén man, artiné yén makan ban man ngidih luung. Luung. Yén meli pedidi sing nyak luung. Oh, normal, normal. Normal itu. Jadi bidang makan normal ya. Normal ya. Pulas sing nyak luung. Pulas sih. Ah. Emang ngajak kurenan sing nyak luung. Yang didian pulas luung. Yang ngajak mitra. Ah, sing masih nyak luung. Sing nyak luung. Sing dadi pulas-pulas. Adi sing pulas-pulas. Dék wangun Wayan. Oh. Apa? Wang ngoyong nak ditu di jero nang ngoyong boy. Jero ijo. Jero ijo kan. Wah, yo ngajin jelék-jelék kan. Ah. Bé kena gepes ten telepang tiang lagi. Kelbang saya. Nyak, Bang. Nyak. Polos ya. Oh. Kagak mau gutin ngalih pis. Apa kacelapang kamu? Pis. Oh, macelana ya kadén sing macelana. Apa adané? Sakit né lénan kéngkén keluhané. Keluhan. Keluhané kéngkén, keluhané. Kurang, kurang sing keluh. Artiné sakité kéngkén gitu, sing keluh né sing. Jek sing ngerti sakit apa sakit. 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 Kabener sakit éngkén. Sakit. Nih, jek sing ngerti ya ngomong. Sakit apa sakit? Jangan takut sakitnya kéngkén, bu sakit. Cang sing ngerti apa iya sing ngerti? Adan sakit, eh. Adan sakit, eh. Oh, adan, adan, adan. Mirip kena bang orang. Sing moran, sakit, eh. Nyeng kadang adan. Pih. Ya. Suba ten ngamah ngenren. Nyén, tiang. Konden. Dan. Sing. Dan. Dot, dot, nyicipin. Endrin. Ah. Kada segar dah. Nyak nyelepeteg. Ah, sing. Jangan demen hidup. Adan sakit té kéngkén? Apa adané mirip anu? Di kéngkéné. Ngorang. Kéngkén asané. Engsap, Hah? Engsap. Sakedang sakit gén engsap. Sing inget anak ibu yén sakit bangkiang, yén sakit Aing bangkiang sing sakit. Apa di basang sakit, apa di jo? Engsap. Sakit engsap. Sakit sing inget-inget yang itu. Oh, berarti pelupa nih. Nggih, lupa. Luung, luung, sakit lupa, luung. Lagi jane luung kau. Yén ada ngelah utang, inggas tadi. Oh, gitu, kono. Luung, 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 sakit ini. Duh, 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 padahal kempis tiangé. Sing dadi tagih nak suba kadung mang luasané. Artiné sakité luung, sakit pikun to luung, ubuh pang kanti subur, sakit pikuné. Nyama ketuang orin mesti nyilih pipis ka pesaga benan bo nyak tuntut kena lupa, dak ingat monto-monto nyak. Halo nyawa. Opin gitu do ubatné ya né. Ah, to luung, luung. Ci barang-barang jakiang was. Nyilih pis, ci ngabo, cang nyilih pis né. Kan cang daging engsap nih kok ketuang. Nggih. Lén engkén sakit engsap apa? Apa? Anu sing kena ban kangin kauh. Kangin kauh sing kena ban. Menek tuun nyak luung. Tuh ya nyak. Oh. Nyak selamat. Tuun nyak. Artiné yén ngenceh nyak luung. Ngenceh bilang ngenceh né bu ngejengit, bu nguté ngenceh. Sing ngerti mena. Ngudiang ngenceh ngejengit. Wah, sakit. Oh, ada jemaah gaéné tondén pragat, artin kuda mayah tiap satu kali main itu. Semalun itu. Sing ngenceh sing mayah. Bener ngenceh sing mayah. Ngejengit bu nguda. Oh, tuh, bo, bah, anu ya. Yén ngenceh, ngejengit. Kéngkén, encehé lancar, yéh pesu. Aing. Apa? Susu. Oh, bin malam. Luung né, luung né. Aduh, ubat ini. Dah ubat jani bisa né. Nak kéweh ngalih susu, yo ngelah pabrik susu. Luung né, luung né. Bon susu nyak luung. Sing taén nak anu. Nah, artiné ubuh sakité né. Onyang ubuh. Luung, pikun luung, pabrik susu luung. Nah, mundur sedikit, Mas. Mundur. Ini maju. Apa artiné mundur? Ngatrek. Oh, ngatrek, ngatrek. Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. Lu, lu, lu. Sing ada? Ci bakula. Nah. Apa aja orang yang penting hidup deh. Kéné kéngkén nama? Tiang. Petruk. Petruk. Umur? Nyoman. Umur? Umur 40. Lekad dija? Lekad tiangé uli Songan. Uli Kangin. Uli Songan. Bener, uli Kangin. Uli Songan. Uli Song apa? Uli Song. Oke, tuh. Men sakité kéngkén né? Tiang sing sakit. Bu sing sakit ngudiang mai? Tolong bantu tiang. Kéngkén carané aliang tiang kurenan. Pang maan tiang kurenan tiangé umurné 60 ke atas. 60 ke atas. Tiang sing demen ngalih kurenan umur 25, 30 sing demen. Maksudnya ngalih kurenan umur monto? 60 ke atas, tiang anten, ketelun bangko. Kan ada masyarakat nyama braya ngaba bas mulih, ngaba kado. Oh, ini bisnis nikah nih. Nikah bisnis gitu. Tuh, artinya nganten pang maan 60 tahun ke atas. 60 tahun ke atas. Ah, kéné bén mani cening kema ke rumah sakit. Preksa takonang dokter, cén mirip pasien né luh-luh kal makada mati, to antenang. Bin liunan nglapis. Seken nih. Seken. Sing ada nang ubat nih lénan anggon. Pang nyak daya ingatannya kuat. Oh, dan kéto daya ingatanné pang kuat. Pang maan tiang ngalih bener situasi, niki kena pang membedakan yang mana 60. Artinya dalam satu bulan pang nyidang ngantén pang 15. Pang 15. Ngono, aku udah aja pandan bebayaran tiang oké. Suntik jani lu kan, pang segeran bayuné. Dia nang injeksi untuk ke dalam, untuk menyerap ke seluruh tubuh. Ya. Nengil malu. Dia nak sing kéné, sing tak jadi yang. Nggih, baosin. Buléléng kaseririt ka Singaraja. Nggih, nggih, nggih. Tain céléng nyeririt kadén jaja. Nggih. Oh, tiang pelih nika nggih, mangkin nitiosan. Oh. Hah, nggih. Saté orét, saté kambing. Nggih, nggih. Jalér wék, caplok cicing. Ngejer, kéné kerisé idup, énggalan. Pas jok meranén san. Meranén. Wah!